Kwine wodine ya Athiru Gaiti ndene ya gicigo bunge kia Igembe South ni bathithitie maandamano bakimeneria kiria bakuuga ni gutatirwa na kinya gutejanirua ni thirikari ya kaunti na kinya thirikari nene. Bakiaria baugite into bia gitumi ta barabara injega, kithomo cukurune na ya mwelene na kinya motungata jangi ni gintu bationaga. Ni aria nandi bakuria gitumi kiao kwithirwa bagitejanirua na guntu kuu gutigirwa na nyuma, ori guntu kungi kwonekete gwita na mbere gukura na kinya kugunika kuuma kiri thirikari, bakimeneria kinya mubunge wao ni kubekira mawirane jaria mwankira thaa iji atirajaingia. Ni akari ba Karembwine na Thuria wandini ya Athiru Gaiti, Igembe South, bandamene ni kiria bakuuga ni thirikari gukurukira mubunge John Paul Mwirigi, ona kinya utongeria bwa thirikari ya kaunti ya Meru gutejaniria cukuru iji yao ya Karembwine Primary, irasi bitigutegeka ni maganjo. Na berigana na kimwaki kiria kiaki miankene ya tene. Au cukuru, ki kirasi kia MP wetu, twi no akiromba kura 2022. Atiire atwikire promise atwira atwa kirasi, arikia gukuma itine aki atwa irasi biili. Mwanka thaa ii no tweterere tukwandika proposal tukunona njirene. Lakini kirasi kiawe kiria kiumba kwonekana, i kimwe kiratwakire 2018, ni uma loi? Ni uma? John Paul batu natwiririria. Mwarimu aria gwatuika mucemanio uyu tukwendelea yu ya kwiria cukuru. Erwa tukiagulwa twakinya cukuru ringi, isiasa akethire nacio neetu murwanda atikumenya. Na atwire John Paul. Katwire John Paul rwari, mwarimu noke na mwarimu no thirikari. Mwarimu aritaite ariuma cukuru, batu tutiwa cukuru yetu. Akari ba Karembwine bena ubua. Nontu bwa kwithira mheshimiwa wetu uti ututhikira, na uti na urumwe na baatwi, ko kwenda aana betu bonthe baurira miraene. Aciari boona twana batuyanairia miraa bonthe. Ti cukuru aki iri na thina, kinya stima uticio nturene iji itwire mundune, untu bwingitie wagagia bwa ukaria na kuremania ngugi ingi. Githomo untu aki kia ECD aka tutite kureka nakio nontu riria twaerwa laptop iria ciaeanwa i thirikari, into biria bionthe biejire kuraunwa na kwaiywa, na watchman yetu atigwa inya auri. Nontu bwa wacia stima. Ciejire 2013, riria tukiewa laptops ira. Lakini mwanka thaa ii, tweta cukuru ara, tutiele twili, kuma Ghetto Nyumara 48. Tutona stima, kinya aana betu batitura utuku, utituma mwana kanti. Nani aana betu abaribawa, na ikurari inya muthaka utaani ria yeli. Batwi, na ithinene turi kiundune, turi turia mundune. Na iria tutina mbeca inya cia kuria tuinini tutu twa M-Kopa, twana turia kiundune. Kwou mathomo ya cukuru ii yaka yatita boya ukilukira stima. Nabo ntumwa yao ni bathikirwe kurio mbere ya bacacia maandamano muciini o Maua. Ai biria baremete abio be cukuru, kababireta bakenda kana batekwa? Uyo mwarimu uwe nontu nukira John Paul. Uture mpalete murimo, ututiire cukuru yetu. Mheshimiwa, tumba kuria cukuru ii ikuthira, na tutitikirie ithira ringi. Ukilukira buu tuteaniritie. Kwou kethira nukumia Karembwine no Igembe South iri, iyo tuthikirie mateta yetu na utubuithirie buria tukwenda kenda tuteaniritie. Tukwa ntuku 14. Na ntuku 14 mheshimiwa ikiakuthira. Batu turia mwanka u obisine. Ya mathomo. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, nturene ya Karembwine, wandini ya Athiru Gaiti, Igembe South, kaunti ya Meru.